Kıbrıs küçük bir ada ama tarihi gerçekten çok büyük. Akdeniz'in ortasında hem Osmanlı'yı hem İngiliz dönemini hem de yakın siyasi tarihi aynı anda görebildiğiniz bir yer. 4 gün boyunca Girne'yi, Gazi Mausa'yı ve başkent Lefkoşa'yı gezdim. Her şehir başka bir hikaye anlatıyor. Özellikle Lefkoşa dünyanın hala bölünmüş tek başkenti. Bu videoda sadece gezmiyoruz. Kıbrıs pahalı mı? Market fiyatları ne durumda? Günlük hayat gerçekten nasıl? Hepsini tek tek göstereceğim. Kısacası Kıbrıs'a gelmeyi düşünenler için gerçek bir maliyet ve deneyim videosu olacak. Haydi başlayalım. Çanaksız olarak TV izlemek mi? O zaman FS1 Pro. 4K kalitesinde YouTube ve tüm popüler platformlar tek cihazda. Dünyanın her yerinde kullanın, sınırsız eğlencenin keyfini çıkarın. FS1 Pro sunar. Herkese selamlar, ben Fuat Diri. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'dayız. Lefkoşa'da son gündeyiz arkadaşlar. Bu videoda sizlere fiyatlardan bahsedeceğim. Genel burayla ilgili aklınıza gelebilecek her şeyden bahsetmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Buraya nasıl gelmeniz gerekiyor? Uçak biletleri, otel, yemek, restoran, kafe fiyatları ne durumda? Bunları hep gezip göreceğiz. Hem de ben de sizlere aklıma gelenleri dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Sponsorumuz FS1 Pro'ya teşekkür ederiz. Video başlasın. Lefkoşa'ya geldiğinizde uğrayacağınız ilk yer bu civar olacak. Burası Lefkoşa'nın kalbi arkadaşlar. Arkamda Büyük Han var. Hemen şu arka tarafta Büyük Han var. Kumarcılar Hanı. Burada kafeler, restoranlar, barlar var. Barlar göreceksiniz. Arka tarafta çarşı var. Çarşıyı gezebiliyorsunuz. Şu arka sokaklarda da Osmanlı dönemine ait evler, eski evleri görebilirsiniz. Küçük bir ada ama tarihi geçmişi çok fazla bu Kıbrıs'ın. Bugün daha kalabalık. İlk gün geldiğimde bu kadar kalabalık yoktu ama bugün bir hareketlilik var. Şimdi arkadaşlar burada 4 gün geçirdim. Son gündeyiz dediğim gibi. Burayla ilgili bilmediğiniz çok şey var. Gelmeyenler için bir video yapmak istedim. Özellikle bu video rehber niteliğinde olmasını istiyorum. Ben sizin bu videoda rehberinizim. Eğer buraya gelmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Not alın, gerekirse not alın. Çünkü buraya kimlikle girebileceğini bilmeyen çok insan var. Özellikle geçen seneden yorumlara bakarak ben videoyu çekmeye başladım. Yeniden sizlere anlatmaya başladım. Özellikle bu videoda ben birinci videoda söylemiştim sizlere, ben buraya video çekmeye gelmedim. Kamerayı çıkarmayacaktım. Hatta ben son anda kamerayı aldım, çantama koydum. Olur da çekmek istersem çekeyim dedim. Ercan Havalimanı'na indim. Antep'ten Ankara'ya, Ankara'dan buraya uçtum. İstanbul'dan direkt buraya uçuş var. 900 lira 1000 lira arasında değişiyor. Bilginiz olsun. Ben Ankara'dan direkt gelseydim yine 1000 lira 1200 liraya gelebilecektim. Fakat Antep'te oturduğum için oradan aktarmalı geldim. Toplamda 5700 civarı bir uçak bileti satın aldım, gidiş dönüş. Sezonda değiliz. Sezonda olsaydık daha pahalı olurdu ve hafta sonları çok daha pahalı oluyor. Bilginiz olsun. Hafta sonu gelmeyi düşünüyorsanız bir kere daha düşünün. Hafta içi biletler daha uygun oluyor. Mesela pazartesi aldığınızda bir sonraki pazartesi veya salı, cuma günü dönüşü aldığınızda daha uyguna olacaktır. Bilginiz olsun. Ararat çarşısındayız şu anda. Gördüğünüz gibi sağda solda kıyafetler var. Böyle elbiseler satıyorlar. Hediyelik eşya dükkanları var. Buraları gezebileceksiniz. Gezerseniz buraya geldiğinizde. Turistik bir bölgedeyiz. Lefkoşa'nın merkezindeyiz. Tam kalbindeyiz arkadaşlar. Karşımda Selimiye Camisi var. Selimiye Camisi'ni gördükten sonra çarşıyı da gezebilirsiniz. Buradaki fiyatlar daha pahalı, bilginiz olsun. Buradaki fiyat ile aşağıdaki fiyat bir tık daha farklı. Burada yemek istiyorsanız 100 lira 50 lira daha fazla ödüyorsunuz. Mesela bir tane döner 9 euro yazıyor. Para birimi Türk lirası. Ama euro da geçerli, bilginiz olsun. Euro ile de ödeme yapabiliyorsunuz. Türk lirasıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Hem de banka kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı veya bankamatik kartınız varsa rahatlıkla temassız veya normal bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Yanınıza nakit getirmeniz daha sağlıklı olur. Birazcık nakit olsun. En azından bazen gittiğiniz yerlerde kart geçerli olmayabiliyor, poz cihazı olmayabiliyor. Buna dikkat edin. Ben öyle bir şey yaşamadım şu ana kadar. Kartla veya nakit ödedim. Ben yanıma nakit de aldım. Kartım da var. Bazen nakit, bazen kartla ödeme yaptım.
Selimiye Camisi bu şekilde. Bu sefer sizlere böyle tarihinden vesaire bahsetmeyeceğim. Sadece yerleri göstereceğim. Oradan geçeceğim. Hani görün diye. Selimiye Camisi'nin yanında ne var? İşte sağa solunda ne var? Bunları göstereceğim sizlere. Hiç tarihe falan girmeyeceğim. Böyle eğlenceli, akıcı bir şekilde gezelim bugün. Son günümüzde belediye pazarı. 1932 yılında açılmış burası. Buranın içerisinde neler var? Şöyle kısaca bir göz gezdirelim, görelim. Bakın gördüğünüz gibi tam hediyelik eşya dükkanı. Çok güzel rengarenk bir yermiş. Çantalar, cüzdanlar vesaire satıyorlar. Şöyle magnet alabiliyorsunuz buradan. Kıbrıs magneti, plaka. Bu şekilde. Bu bayağı tatlı ya. Güzelmiş. Şöyle gemi magneti var. Çok çeşit var magnet olarak. Şöyle Türk bayrağı magneti var. Efendime söyleyeyim. Eşekler niye var? Onu da anlatayım size. Buranın bir kasabasında eşekler çok meşhur. Hangi kasaba olduğunu unuttum ben. Şimdi içerideki ablaya soracağım. Porselen mi bilmiyorum. Şöyle fincanlar var. Şu şekilde var. 29 euroymuş bu. Şöyle yine bir tane eşek var. Eşek mi bu? Eşek, katır, eşek. Fes başıma. Kahve cezvesi bu şekilde. Bu eşekler Kampas kasabasında meşhurmuş. Şu an eşekler koruma altında, doğru mu? Koruma altında eşekler ama her şeyde böyle eşek şeyleri var. Böyle heykeller yapmışlar, magnetler yapmışlar. Uç noktada kalıyor. Böyle sonlarında falan Kuzey Kıbrıs'ın. Şu burunda. Şu burunda, evet. Bak burada Apostol Andrea var. Evet. Ona gitmedim böyle buralarda şeydir. Eşekler çok fazla. Evet. Kuzey Kıbrıs sadece hani Lefkoşa, Girne ve Mausa ile ibaret değil. Şu noktaları gezdiğinizde daha fazla tarihi geçmiş görebilirsiniz ve eşekler de görebilirsiniz aynı zamanda. Ben kesinlikle bir sonraki 3. gelişim olacak. Eğer bir sonraki gelişimde 3. gelişimde araç kiralayıp mutlaka oraları gezeceğim. Oraları sizlere göstermek istiyorum. Ben orayı da çok merak ettim. Hem eşeklerle meşhur bir yer hem de tarihi yapılar da çok fazla. Tarihi geçmiş de fazla uç noktalarda. Uç noktaların ayrıca denizi de farklı. Oradaki atmosferi de çok merak ediyorum. Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun. Şöyle 1 euro 50 TL, 50 lira magnetler. Magnetler 50 liradan başlıyor. Bilginiz olsun. Çok güzel, rengarenk bir tezgah. Sebze meyve. Hello brother. How are you? I'm good. Thank you. Banana. Which city, which country banana? Africa. Afrika'dan gelmiş bunlar. Afrika banana. No, Di- it's plantains. Plantains, not banana. No banana. Plantains? Bunlar muz değilmiş. Plantains bu. Ben hani bildiğiniz muz ama plantains diyorlar buna. Afrika'dan gelmiş. Afrika? Afrika. Bu ne? Bu? Bu yam. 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 You know, yes. Yam. Bu sizin dilde yam. Ama aynen patates. Patates gibi. Patates gibiymiş bu ya. Şöyle. Odun gibi. Burada mı okuyorsun? Evet, burada. Hangi üniversitede? Aspola. Ne bölüm okuyorsun? Mimar. Mimar. Kaç yıl oldu? Master. Burada. Aha, 2 yıl, 3 yıl. 5 yıl. Bu 5 yıldır buradasın. Güzel. Afrika'nın hangi şehir? Hangi ülke? Guinea. Gini. Eyvallah. Memnun oldum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu da patates değil mi? Evet. Onun- Takli patates. Oradan geliyor. Bunlar böyle Afrika'dan gelen ürünler. Ben bu Afrikalıları çok samimi buluyorum arkadaşlar. Benim hani daha öncelerinden hani videoları falan izledim arkadaşlardan. Böyle imrenerek izliyordum Afrika turumda olan arkadaşları ve hep merak etmişimdir. Bir gün oraya kabileleri ziyarete gideceğim. Kabilelerle bir gün 2 gün geçireceğim. Artık kaç gün dayanabilirsem onları merak ediyorum. Bana çok samimi geliyorlar, çok eğlenceli geliyorlar siyah arkadaşlar, Afrikalı olanlar. Umarım o yerleri görürüz hep beraber. Beni desteklemeye devam edin arkadaşlar. Biz beraber gezeceğiz, beraber keşfedeceğiz. Merhaba. Şöyle fiyatları gösterebilir miyim? Aynen euro olarak gösterelim. Şu şekilde. Arkadaşlar ekranı durdurarak fiyatlara bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Şöyle arka tarafı da göstereyim. İçecekler, alkoller var. Yani alkolün fiyatını bile sormanıza gerek yok burada. Direkt bir mekana girin, için Ramazan'dan sonra işte. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Girin oraya, hiç fiyatına bile bakmanıza gerek yok. Yani şarap mı içiyorsunuz, vodka mı içiyorsunuz, farklı bir şey mi içiyorsunuz? İçin, çok uygun olacaktır. Yani Türkiye'de çay fiyatına alkol içebiliyorsunuz burada. Kahve fiyatına alkol içebiliyorsunuz. Burada ben geçen sene geldiğimde dikkatimi çok siyahi Afrikalılar çekmişti. Çok fazlasıyla vardı. Ben bundan da bahsetmiştim sizlere. Buraya çalışmaya geliyorlar, okumaya geliyorlar. Yani buradaki şöyle söyleyeyim sizlere. Hani biz Avrupa'ya, Almanya'ya, Amerika'ya gidiyoruz ya. Oradan 200 bin lira, 300 bin lira maaş almak için aylık ve ailemize destek olmak için gidiyoruz. Hani giden insanlar bu yüzden giderler. Buradakiler de o yüzden buraya geliyor. Buradaki aldığı maaş 50 bin lira, 60 bin lira. Oradaki belki 5-6 aylık maaşları, belki daha fazla, bilmiyorum tam olarak. O yüzden buraya gelenler çok fazla. Bu sene ben daha fazla Pakistanlı, Bangladeşli gördüm. Onlar da, kardeşlerimiz de buraya çalışmaya gelmişler. Ve aynı zamanda burayı Avrupa ülkesi gördükleri gibi bizim ülkeyi de Avrupa ülkesi gibi görüyorlar. Merhaba, kolay gelsin tekrardan. Avrupa ülkesi olarak görüyorlar bizim ülkeyi özellikle. Mesela Orta Doğu'yu ben gezdiğimde, Türkiye dediğimde yani insanlar böyle daha farklı bakıyorlardı. Çünkü Türkiye onlara göre böyle bir Amerika, bir Almanya gibi, tam böyle hani kurtuluş ülkesi gibi görüyorlar. Geçim sıkıntısı yaşayan Türkiye'de olan çok arkadaşlar var. Onlar da Almanya'ya, Amerika'ya bu yüzden gidiyor zaten. Bu insanlar da bu yüzden buraya geliyor. Okumak bahane aslında. Sadece okulda kayıtlı oluyorlar. Şey yapmamak için, hani çalışabilmeleri için okulda öğrenci olarak gösteriliyor. Burada yaşamaya devam ediyorlar işte 10 sene, 5 sene. Sınıfta kalanlar var bilerek. Sınıfı geçmiyorlar. Bunu da ben söyleyeyim size. Mesela ben bu yeri çekmemiştim. Bu yeri ben göstermemiştim sizlere. Şu anda bu videoda daha çok verim alıyorum. Ben şu anda daha çok keyif alıyorum. Hem böyle sokakları geziyoruz, hem size aklıma gelenleri anlatıyorum. Umarım hiçbir şey unutmadan sizlere hepsini doğru bir şekilde aktarabilirim. Burayla ilgili merak ettiklerinizi ben bu videoda cevaplamaya çalışacağım. Mimari yapısı çok çok güzel. Yani genel olarak Kıbrıs'ta mimari yapıları ben hayran kaldım diyebilirim sizlere. Buranın sessizliğine, sakinliğine hayran kaldım arkadaşlar. Sadece bir tık şey var. Her yerde olan bir şey. Her yerde maalesef insanların böyle sıkıntı çektiği bir şey var. Trafik. Araçlar insanlardan çok daha fazla. Her yerde trafik. Bir araçla bir yere gidiyorsunuz. Bazen tıkanabiliyor. Küçük bir adadayız. Ama birazcık o sorun var. Bu arabalar bir tık daha azalsaydı daha iyi olacaktı. Fakat hiçbir yerde azalma olmuyor. Daha fazla ve daha fazla artıyor araçlar. Şu anda bir mahalle bakkalındayım arkadaşlar. Buradaki böyle kısaca bir fiyatları göstereceğim sizlere. Şuradaki içecekler, şu içeceği göstermek istiyorum size. Bak, bu içecek buranın meşhur içeceği, doğru mu? Buranın meşhur içeceği. Kıbrıs'ın. Bu kahve Kıbrıs'ın meşhur içeceği. Ben bir tane içtim. Çok güzeldi. Buraya gelirseniz mutlaka bu kahveyi denemenizi istiyorum. 68 liraymış. Şöyle içecek var bu şekilde. Egzotik mango 50 lira. Şöyle 50 lira var bundan. 22 liraya şunu içebiliyorsunuz. Uludağ. Fruity içebiliyorsunuz. Beypazarı 22 lira herhalde. Pepsi 23 lira. Mesela bir tane Pepsi 23 liraya içebiliyorsunuz burada. Hemen geçelim hızlı bir şekilde. Şöyle ikram 42 lira bir tane ikram. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Kraker 13 TL. Bir tanesi 13 TL bunun. Türkiye'de daha pahalı bu arada. 13 TL mesela. Bakalım. Cips. Bir tane Doritos 55 lira. 55 lira şu şekilde bir tanesi. 58 liraymış bu. Şöyle. Lay's 55 lira gibi. 145 lira bu. Bak bunlar Gösterebilir miyim seni? tamam sen Evet. diyor. Heh. Hepsiniz 55 tamam. Pringles sadece yani 145 daha lira daha aynen, pahalı. aynen En pahalı öyle. o zaman. Evet İsmin aynen. ne senin? Ben Aziz. Aziz, nerelisin? Ben Suriyeli. Ne okuyorsun? Mühendis ben. Mühendis. Evet. Kaç yıl oldu? Halas inşallah benim son yıl bu. Son yıl. Aynen öyle. Burada ne yapıyorsun burada? Sadece çalışıyor yani. Ha, burada çalışıyorsun. Aynen öyle. Ha, iyi, güzel. Kaç saat burada çalışıyorsun? 5 saat böyle. 5 saat. Sadece yani. Okula gidiyorsun, buraya geliyorsun. Aynen öyle evet. Harçlığını çıkarıyorsun burada. Aynen yani bazı çalışıyor bazı çalışmıyor. Evet. Çünkü şimdi okul yok bu Evet. için yani. Evet. Aynen Son öyle. sene zaten. Evet. Son senede çok bir şey yok. Aynen öyle. Sonra gidiyorum. Sonra Suriye'ye mi döneceksin? Yok Suriye değil Suudi Ne- Arabistan inşallah.
Nereye? Saudi Arabistan. Arabistan'a mı? Aynen İş öyle. çalışmak için değil mi? Aynen öyle evet. Yani aylık almıyorum ben. Yani sadece mesela bazı günlük alıyorum 500 günlük. 1000 TL. Çünkü benim arkadaş. Anladım evet. Evet. Arkadaşının marketine bakkalına bakıyor. Yardımcı oluyor aynı zamanda. Aynen Para için gelmiyor. Ama arada da arkadaşı hakkını veriyor yani. Karşılıksız aynen bırakmıyor. öyle. Çok güzel bir şey bu. Böyle. Ben yok bir şey zaten. Evet, Şöyle oturuyorsun. Bitecek. Geliyorsun buradan sonra gidiyorum. Eyvallah, çok memnun oldum. Bir şey değil. Var mı bir isteğin? Yok sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim. Hayatında başarılar sana. Eyvallah, görüşürüz. Şükran. Siyah insanlardan, Afrikalılardan bahsettik. Araplardan da biraz bahsedelim. Ben Orta Doğu'da çok keyif alıyorum Orta Doğu'yu gezerken. Hani fark etmişsinizdir, Balkanlarda çok keyif alamadım. Çünkü hani insanlarla temas ettiğimde, o enerjiyi aldığımda çok daha bir keyifleniyorum. Çok daha mutlu oluyorum. Pazarları gezdiğimde mutlu oluyorum. Ne bileyim, ben herhalde böyle mutlu oluyorum. Aslında hani eğlencesine, şeyine değil de insanların samimiyeti beni daha çok mutlu ediyor. Aklınızda varsa bir ülke gitmediğim, böyle hani buradan çok keyif alırsın Fuat dediğiniz bir ülke varsa mutlaka yorumlarda yazın. Sizlerin yorumunuzu bekliyorum. O ülkeye gitmeye çalışacağım. Söylediğiniz ülkelere gitmeye çalışacağım ve zaten bugüne kadar sizlerin yazdığı ülkeleri not alıyorum. O ülkelere yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Eğer bir sonraki ülkem istediğin bir yerse oraya gidiyorsam mutlaka senin o ülkeyi istediğin için oraya gidiyorumdur ve sen yorumda yazdığın için ben oraya seyahat ediyorum. Bilginize. Bakın burada böyle tavuk dünyası var. Fiyatlar da bu şekilde. 545, 545, 215, 685, 525 liradan başlıyor fiyat. Tavuk dünyasında. Bu aşağıdaki çarşı arkadaşlar böyle daha çok telefoncular vesaire var. Buralarda telefon fiyatlarını da sorabiliyorsunuz. Ama buradaki telefon fiyatlarıyla örnek veriyorum, Irak'taki telefon fiyatları bir olmuyor. Aynı fiyat olmuyor. Burada biraz daha pahalı, bilginiz olsun. Mesela burada şey var, elektronik eşya fiyatlarına bir bakabiliriz merak edenler için. Merhabalar, kolay gelsin. Ben elektronik eşya bakıyorum da gösterebilir miyim? Müsaadeniz varsa. Çok teşekkür ederim. Fiyatlarını böyle sorsam size, uzaktan sorsam olur mu? Ben göstereceğim de. Çok teşekkürler. Şöyle PlayStation 5 var bu şekilde. Bu şekilde elektronik eşyalar var. Telefon var mı sizde? Telefonlar da var. iPhone değil bunlar. Samsung, Android, Galaxy. Şöyle bir... iPhone da var sizde. Fiyatlar burada mı yazıyor acaba? Tamam, bakabilirim bura. Şöyle fiyatları sizlere kabaca göstereyim. Ekranı durdurarak fiyatlara bakabilirsiniz. Bu şekilde. Redmi 15C var. Şöyle Poco var. iPad var bu şekilde. PlayStation 5 ne kadar? 825 GB olan. 24.000 TL. Diğeri 26. Sadece 2000 lira fark var. Evet. Aynen 2000 lira. Hangisi? Pro model. Pro modeli. Pro model 41 ile 42.000 TL arasında değişiyor. Tek kol oluyor bunlar sanırım. Sadece tek kol aynen. Tek kol oluyor böyle. Bir tane alacağım da ama ne zaman? Bakalım. 2 TB. Pro'lar daha yüksek. Bu Pro. Bunlar yeni mi çıktı? Ben bunu daha önce görmedim de. Pro yeni çıktı o zaman. Anladım. Şöyle konsollar da var. Çok güzelmiş. Bu ne kadar böyle? 160 dolar. 160 dolar. Güncel kurla çarpabilirsiniz. Kulaklıkları da var böyle, PlayStation kulaklıkları. 300 dolarmış bu. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şöyle eğer Lefkoşa'ya gelirseniz bakın böyle köşede hemen bir elektronik eşya dükkanı var. Buradan PlayStation satın alabilirsiniz. Fiyatlarını gösterdim sizlere. Söyledim. Çok fazla da böyle meşgul etmek istemedim. İşleri vardı. Çalışıyorlardı orada. Zaten çekinerek çektim orada. Fark etmişsinizdir. Böyle. Burada döviz alım satım yapabiliyorsunuz. Dolar, euro bozdurabilirsiniz. Türkiye mantığıyla yani çok fazla bir şey yok. Hani bir fark yok. Para birimi Türk lirası dediğim gibi. Bazı insanlar şey olarak algılıyor. Sanki para birimi yani Türk lirası değil de farklı bir para birimi kullanıyorlar gibi algılanabilir. Öyle bir şey yok. Türk lirası geçerli. Hani ben bunu kimler için söylüyorum? Yanlış anlamayın beni. Bazen yorumlarda öyle şeyler geliyor ki, bana yorumlar geliyor ki, mesajlar geliyor ki. Yani ben şunu yadırgamıyorum hiçbir şekilde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türk Cumhuriyeti yazıyor. Yazıyor ki diyor. Kimlikle girebiliyor muyuz? Pasaport şart mı? Pasaport mu almam gerekiyor? Bunu soranlarınız var olduğundan dolayı böyle hani size komik gelecek
küçük bilgiler bile verebiliyorum bazı sahne şeylerde, bölümlerde. Hani aklıma geldikçe bilgilendirmeye çalışıyorum, tazelemeye çalışıyorum. Hani o insanlar için yadırgamıyorum. Belki yaşlı olabilir, bilmeyebilir, belki çocuktur, çocuk bilmeyebilir. O yüzden tekrarlıyorum. Türk kimliğiyle buraya girebiliyorsunuz. Türk vatandaşları için vizesiz. Buraya geldiğinizde havalimanında SIM kartı alabilirsiniz veya eSIM alabiliyorsunuz. Mesela eSIM'in fiyatı 500 liraydı. SIM kartı da aynı fiyata hemen hemen tekabül ediyor. Fakat 100 lira daha fazla. 600 liraya SIM kartı alabiliyorsunuz. 100 GB'lık SIM kartı. Yani geçen sene sizlere fiyatları gösterdiğim markete tekrardan geldim. Şöyle bir market. Şöyle tekrardan fiyatlara bakalım. Geçen sene gelmiştim buraya. Buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Fiyatlar artık Türkiye ile kıyasla ne kadar? Buradan öğrenmiş de oluruz. Şöyle 3 litrelik ayçiçeği 250 lira. Mesela ıslak mendil 109 lira, 139 lira, 140 lira işte. Şöyle meyve suları 80 liradan başlıyor. 75 lira var hatta. 119 lira, 120 lira bir tanesi böyle altılı. Tanesi de 29 liraya tekabül ediyor. Bu içecek işte çok güzel bir içecek. Vanilya aromalı kahveli içecek. Kolay gelsin. Şöyle 30 lira bu içecekler. Şöyle biralar var. 55 lira, 65 lira, 60 liraya. Şöyle 65 lira, 50 liraya bira içebiliyorsunuz burada. Bu şekilde alkoller var. 400 liraymış bu. Şöyle Tekirdağ rakısı göbek 585 lira. Şöyle 680 liraymış bu. Yeni rakı 332 lira. 219'a var. Litresine göre fiyatlar değişiyor. 550 lira, 400 lira. Şöyle bir içki reyonu. Şu içeceklere bakalım. 40 lira soğuk kahve 40 lira. Enerji içeceği 20 lira, 25 lira, 24 lira, 30 lira. Şöyle aşağıda enerji içeceği 39 lira herhalde. Su 14 lira. 17 lira su. Saka su 17 lira saka su. Hayat 14 lira. 10 liradan başlıyor sularda. 10 liraya su alabiliyorsunuz. Şöyle yudum ayçiçeği 1 litrelik yudum ayçiçeği 138 lira. Zeytinyağı var. O 435 lira zeytinyağı. 500 milimlik. 850 liraymış bu. Kolay gelsin. Makarnalar 20 liradan başlıyor. 37 lira. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle pirinç var 65 lira. 800 gram pirinç 55 lira. Mesela muzun kilosu 57 liraymış muz. Türkiye'de ben 109 liraya muz kilosunu görmüştüm Türkiye'de. Şu an ne kadar bilmiyorum. Portakal 61 lira kilosu. 43 lira bu şekilde. Altılı yumurta 45 lira. Altılı yumurta 45 lira. 30'lu yumurta 220 liraymış. 57 lira muz. Şeylere bakalım. Brownie 45 lira. Çikolatalar 45-40 liradan başlıyor. 45 lira Eticanga. Karam 44 lira. Böyle fiyatlar değişiyor. Türkiye ile kıyasla pahalı mı yoksa ucuz mu arkadaşlar? Yorumlarda yazalım. Bakalım ucuz mu pahalı mı? Yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Fiyatlar nasıl Türkiye'ye göre? Buranın asgari ücreti 50-60 bin lira arasında değişiyor. 50 bin alan var, 60 bin lira alan var. 70 bin lira alan da var. Girne kapısı. Girne kapısından giriyorsunuz buraya. Eğer havalimanından dolmuşla geliyorsanız şurada iniyorsunuz Girne kapısından. Buradan böyle yürüyerek merkezi yani Lefkoşa'nın merkezine gidebiliyorsunuz. Merkezde konaklayacaksınız muhtemelen. Şuna da dikkat edin. Dünyanın tek bölünmüş başkenti olduğundan dolayı Lefkoşa bazıları bunu karıştırabiliyor. Rezervasyon yaptığınızda güney tarafından otel rezervasyonu yapabiliyorsunuz bu yanlışlıkla. Çünkü ben geçen sene ilk geldiğimde bir otel rezerve etmiştim. 4800 lira mıydı ne ben ödeme yapmıştım. Param boşa gitmişti çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde değildi o otel. Güneyde kalıyordu, kuzeyde kalmıyordu. Kuzeyde kalsaydı girerdim, hani otelimde kalırdım. Güneyde kaldığı için param boşa gitti. Geri de iade edemediler. Ben de gidememiştim. Öyle kalmıştı, üzülmüştük o şeyde. Benim ilk Kıbrıs'a gelişimdi tabii ki. Acemilikti, deneyim yoktu yani bir şey yoktu. Acemilikten dolayı öyle olmuştu. Buna dikkat etmem gerekiyordu. Ben dersime çalışmıştım. Lefkoşa'nın ikiye bölündüğünü de biliyordum. Ama buna ben dikkat etmedim. Maalesef 4800 civarında bir param gitmişti o dönem. Siz de dikkat edin eğer otel yapacaksanız, rezerve edecekseniz veya ödeme yapacaksanız iyice bakın. Orada bir sınır çizilmiş. O sınır
sınırlara dikkat edin. Sınır güney tarafından otel almayın. Oradaki isimler de farklı oluyor. Cadde isimleri Rumca oluyor. Bu taraftaki cadde isimleri zaten Türkçe yazılıyor. Türkçe yazıyorsa tamamdır. Bazen güney tarafındaki otel isimleri bile Türkçe. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir müzeye girdim. Daha önce geldiğimde burası kapalıydı. Ben burayı cami olarak biliyordum. Şöyle bir bakalım ne müzesi? Mevlevi Müzesi diye geçiyor. Mevlevi Müzesi. Girmeden önce şöyle de anlatayım size. Bir otel kişi başı 1500 liradan başlıyor oteller. 2 kişiyseniz yani 3000 liraya gecelik kalabiliyorsunuz. Hatta daha ucuza da kalabiliyorsunuz. Sezonda olmadığımız için bilet fiyatı kişi başı 800 lira. Tek başınıza kaldığınızda 800 lira ödemiyorsunuz. 1900 lira ödüyorsunuz veya 1800 lira ödüyorsunuz. Merhabalar. Ben müzeyi görmek istiyorum ama 30 lira mı? Tamam. Burayı çok böyle giren olmuyor. Dur diye merak etmezler. Hani ben de geçen sene geldiğimde çok böyle dikkatimi çekmemişti ama bugün dedim ki bir değişik yerlere girelim, bir beraber görelim. Kanun böyle yapmışlar, sergiliyorlar. Kudümmüş bu. Mesela ismini bilmiyorum. Ut, evet. Şöyle eski fotoğraflara yer vermişler. 1954 öncesi Mevlevihane ve sema ayinlerinden kesitler diyor. Şöyle kesitler varmış, fotoğraflar varmış. Bu şekilde. Burada da bir zikir tezbihi varmış. 18. yüzyıla ait rahle şu şekilde. Burada zikir çekiyorlarmış. Burası onların yeriymiş. Bakın üst tarafta böyle ellerinde enstrümanlar var. Muhtemelen orada çalıyorlardı. Burada da dönüyorlardı belki de o dönem. Burada bir yazı var. Dinle bu ney nasıl şikayet ediyor? Ayrılıktan şahrem olmuş bir gönül istedim ki iştiyak derdini anlatayım ona. Aslından uzak kalan kişi gene buluşma zamanını arar. Herkes kendi zanınca dost oldu bana. İçimdeki sırlarını ise kimse aramadı. Benim sırrım feryadımdan uzak değil. Fakat gözde kulakta o ışık yok. Beden candan bedenden gizli değil. Fakat kimseye canı görmeye izin yok. Şöyle bir küçük bir alan var. Bir odaydı. Burada işte bu şekilde tasvir ediliyor. Burada toplanıp oturuyorlar, yemek yiyorlar, artık konuşuyorlarmış. Bence kendine has bir tatlılığı var buranın. Çok bir şey yok evet ama ilginç yani. İndiğinizde havalimanında arkadaşlar direkt araç kiralamanız gerekiyor. Araç kiralarsanız daha rahat olursunuz. Özellikle 2'den fazlaysanız ortaklaşa araç kiralayabiliyorsunuz. 2 kişi geliyorsanız abi bir araç kiralama bedeli 1700 liradan başlıyor günlük. 1400-1500 liraya kadar da inebiliyor. Sezondan sezona değişebiliyor onu bilmiyorum ama fakat şu anda 1500 liraya bile ben görmüştüm. 17 euroya bile görmüştüm. 17 euroya günlük araç kiralayabiliyorsunuz. Bu değişebilir. Sezondan sezona araç kalmayabilir. Çok fazla olabilir. Genellikle sezon dışında olunca araçlar çok olunca daha uygun fiyata veriyorlardır diye düşünüyorum. Hani öyledir de. Bilginiz olsun araç kiralayın. Araçla her yere gidebiliyorsunuz. Benzin 48-47 lira arasında değişiyor. İstediğiniz yere girebiliyorsunuz. Hani gidebiliyorsunuz. Ta uç noktaya kadar gidin. Ama direksiyon sağda. Bilginizi sağda direksiyon kullanıyorsunuz. Sol yoldan şeritten gidiyorsunuz. Kafanız karışabilir. Korkmayın. Yavaş kullanın. Şoförseniz bunu yapabilirsiniz. Yani alışırsınız bir günde. Hani yavaş yavaş kullanırsınız. Sağa solu biraz karıştırabileceksiniz ama bunun üstesinden gelirsiniz diye düşünüyorum. Yani araçsız biraz zor olur. Toplu taşıma yok burada. Sadece öğrenciler için toplu taşımalar var. Onlar da okula gidiyor, geliyor. O güzergah üzerinde toplu taşıma kullanabiliyorsunuz. Ama buraya toplu taşıma girmiyor. Hani burada yürüyerek gidiyorsunuz. Arabam olsaydı ben böyle arabayla geçerdim giderdim otele kadar. Artık nereye gitmek istiyorsam. Girne buradan 20-25 kilometre uzaklıkta 15-20 dakika sürüyor normalde ama trafik varsa daha fazla sürebiliyor. Oraya gidersiniz. Yukarıda kale var. Kaleyi görürsünüz. Girne şehir altınızda kalıyor. Tank var yukarıda. Dağın tepesinde tankı görürsünüz. Mausa'ya gidersiniz. Mausa'yı görürsünüz. Eşeklerin yoğun olduğu, ünlü olduğu o kasabaya gidersiniz. Kasabayı görürsünüz. Yani istediğiniz yere gidebileceksiniz aracınız varsa.
Aman diyeyim, polislere dikkat edin, ceza yemeyin. Ehliyetiniz yoksa kullanmayın. Hız yapmayın. Yayalara daima yol vermeniz gerekiyor. Sadece burası için geçerli değil. Her yerde, yani gittiğiniz yerlerde yayalara yol verin. Bu çok güzel bir şey. Çünkü insanlar burada çok saygılılar. Yayalara saygıları var, medeniyet var. Yani İnsan önemi var burada. Adım attığınızda araçlar önünüzde duruyor. Size yaklaşmadan duruyorlar. Ürkütmeden geçmenizi bekliyorlar. Hani bu kural olabilir, cezası var olabilir. Artık nasılsa bilemem. Cezası varsa, vardır zaten cezası da. İnsanlar buna alışmış. Ceza olmasa bile bunu yapmaları gerekiyor. Keşke bütün ülkelerde, bütün şehirlerde bu böyle olsa. İnsan canı maalesef gün geçtikçe daha da böyle değersizleştiriyorlar maalesef. Konuşamadım. Ama bazı ülkelerde var ki gerçekten insan bedenine, canına çok değer veriyorlar, dikkat ediyorlar. Buranın ekonomisi kumarhaneler sayesinde ayakta tutuyor. Gelenler olur, çok az kişi olur. Tarihi için gelen olur, tarihi geçmişi için gelen olur. Ne bileyim, Girne'de denize girmek isteyen kişiler gelir buraya. Kumarhaneleri kaldırırlarsa kimse buraya gelmez. Düşünmüyorum yani buranın kimse geleceğini. O yüzden hani çok büyük bir etkisi var kumarhanelerin, kasinoların çok büyük bir etkisi var. Gelenlerin bence hani benim fikrimce %85'i, belki o 15-20 kısmı, %80 diyelim, %20'lik kısmı gitmiyordur ama %80'lik kısım sırf kumarhanelere girmek için, oynamak için geliyor buraya. Bence kumarhane olmasa burası çalışmaz diye düşünüyorum. Siz de o fikirde misiniz bilmiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Hani Kıbrıs'ı kumarhanesiz bir yer olarak artık düşünemiyorum. Olmuyor gibi yani. Çıkarsa biter burası. Büyükhan, yani merkezi kısım dediğim yer burası aslında. Buraya geldiğinizde hem çarşıyı gezebiliyorsunuz hem de Büyükhan'ı, tarihi yapıları görebiliyorsunuz. Sokaklara girin. Sokaklarda bir kaybolun arkadaşlar. Ledra giriş sınır kapısı var. Güney Kıbrıs'a gidilen sınır var. Yayayla yürüyerek geçebiliyorsunuz karşıya. Zaten oradakiler yayan gelip gidiyorlar. Yürüyerek gelip geçiyorlar sınırı. Büyükhan'ı da görürsünüz. Arka tarafında Ararat Çarşısı oluyor. Orayı göreceksiniz. Orayı gezebiliyorsunuz. Bütün yapılar, tarihi yerler birbirine çok çok yakın. Burası bir kervansaraydı eskiden. Kocaman bir han. Büyük han olarak geçiyor. Burada hediyelik eşya dükkanları var şu anda günümüzde. Kafeler var. Çay kahve içebiliyorsunuz. Yemek yiyebiliyorsunuz. Yemek yerleri var. Bu taraftan girdik. Diğer taraftan da çıkabiliyoruz bu şekilde. Sezon olmamasına rağmen çok canlı, çok hareketli. Hani hareketli ve canlı olmasının nedeni uçak biletlerinin uygun olması. Uçak bileti uygun olmasaydı ben de gelemeyecektim. Ben normalde gelseydim bir 6'dan daha fazla param gidebilirdi. Ama normal olarak da gene o fiyatlara tekabül ediyor. İstanbul'da yaşasaydım çok daha ucuza gelecektim buraya. Hatta hafta sonu bile insanlar buraya geliyor. İstanbul'da yaşayanlar, Ankara'da yaşayanlar hafta sonlarını burada geçiriyorlar. Hani şöyle bir kalabalık var. Güneşte insanlar oturuyor, vakit geçiriyor. Çaylarını, kahvelerini, biralarını içiyorlar. Ramazan ayındayız. Yadırgamıyoruz. Lütfen yadırgamayalım, linçlemeyelim. Olur, insanlar özgür. İstediklerini yapabiliyorlar. Her koyun kendi bacağından asılıyor. Böyle gezdik, gördük buraları. Çok güzel bir mekanmış ya. Bir alkol mekanı. Müzik çok hoşuma gitti. Yani müzik iş yeriyle, dükkanla çok uyuşuyor, barla. Orası bir bardı. Çarşıda Kuyumcular Çarşısı var ayrı tarafta. Hemen Ledra sınır kapısını da göstereceğim sizlere. Şu karşıda gördüğünüz Ledra sınır kapısı, sınır geçişi yani. Şu karşı taraf Güney Kıbrıs. Yani hemen 50 metre var ya da yok. 50 metre önümde Güney Kıbrıs duruyor. Buradan geçemiyoruz biz. Hani pasaportunuz olsa bile buradan karşıya geçemiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim sizlere. Pasaportunuz olsa bile bu tarafa geçemiyorsunuz. Geçmek istiyorsanız da sizin Schengen vizesi gibi bir başvuru yapmanız gerekiyor. Konsolosluğa gitmeniz gerekiyor. Güney Kıbrıs konsolosluğu var İstanbul'da. Oraya başvuruyorsunuz. Başvurunuz kabul edilirse eğer, giriş izniniz, yani vize alabilirseniz ve Schengen vizesi gibi Yunanistan'a gidiyorsunuz. Yunanistan'dan uçakla Güney Kıbrıs'a uçuyorsunuz. Hani karayoluyla geçemiyorsunuz buraya. Bilginiz olsun ama orada yaşayan Güneyliler, Rumlar bu tarafa geçebiliyor. Kuzey tarafına geçebiliyor. Yani iki farklı yönetim ama tek şehir arkadaşlar. Tek başkent, iki farklı yönetim görüyoruz aynı anda.
Mercedes arkadaşlar. Buradaki ticari taksiler Mercedes. Bunlar aşırı pahalı. Eğer taksi çağıracaksanız bir kere daha düşünün. Bunların hani nasıl söyleyeyim size, indi bindi bile 500 lira gibi söyledi bana taksici abi, 500 lira. 5 kilometreye 500 lira falan ödüyorsunuz. Yani daha fazla da olabilir, tam emin değilim. Ben 10 kilometre için bir fiyat aldım. 10 kilometre sadece. 3000 lira demişti bana. 2 gün önce sormuştum. 3000 lira dedi bana. Mercedes'in altında ticari taksiler yok. Uber gibi bir şey yok. Yani taksilerin hepsi Mercedes. Mercedes'ten başka bir şey değil. Full Mercedes arkadaşlar. Ben burada 4 gün geçirdim. 4 gün içinde 3 şehir gezdim. Girne, Lefkoşa ve Mausa. Farklı şehirlere de gidebiliyorsunuz. Dediğim gibi uç noktalara gidebiliyorsunuz. Küçük kasabalara gidip görebiliyorsunuz. Keşke oralara gidebilsem. Bu sefer böyle oldu. Hani ben buraya aslında bir turist olarak geldim. Turist gibi takılmak için geldim. Hani dediğim gibi video çekme amacım yoktu ama yine de çekeyim dedim. Ne olur ne olmaz güncel bilgiler verebilirim. Güncel fiyatları gösterebilirim diyerekten yine de ben ne yaptım ne ettim sizlere göstermeye çalıştım. Kısa kısa videolar çekmiş olabilirim, çekmişimdir muhtemelen. Böyle çıktı. Belki çok güzel videolar çekemedim. Çok böyle beklediğinizi karşılayamamış olabilirim. Ama dediğim gibi böyle bir gezdim. Turist gibi gezdim. Dikkatimi çekeni sizlere gösterdim. Anlatabildiğim kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Girne'de olsun, Mausa'da olsun, Kabalımaraş'ı gösterdim. Daha farklı bir konseptle karşınıza çıkacağım Kıbrıs'ta. 3. gelişimde. 3. gelişimde hiç Lefkoşa, Girne, Mausa buraları direkt siliyorum ben. Bir sonraki gelişimde. Buralara hiç gitmeyeceğim. Araç kiralayıp sadece ve sadece yakındaki köylere, kasabalara gideceğim sizlere. Oraları göstereceğim. Özellikle köy hayatını göstereceğim sizlere. Bu böyle oldu. Hani düşük bütçeyle gidiyorum ya ülkelere bildiğiniz üzere. Ucuz fiyat, ucuz bilet bulduğumdan dolayı buraya geldim. Burayı gezdim tekrardan. Hani amacım böyle boş durmamak, Ramazan'ı evde geçirmemekti. Böyle arkadaşlar, muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde bayram olacaktır. Şimdiden hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı bayramlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ülkede, güzel yerde görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki ülkemiz neresi olacak? Ben proje yapıyorum. Sürpriz olacak oralar. Biraz da bir tık bildiğiniz yerlerden gelecek ama sonrasında hiç gitmediğim ülkeler olacak. Aksiyon dolu, biraz da riskli bölgeler olacak. İstediğiniz ülke varsa, bölge varsa yazın arkadaşlar. Oralara gitmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.